Roi, ia. Be ni'n neud ta? Cael brecwast, ochr ffordd. Bacon, wy, panad. Be di'r whole plan am y diwrnod? Be da ni'n neud heddiw ma? Da ni'n mynd all the way lawr i heibio Abertawe. Mynd i ffilmio rhywbeth yn Australia. Da ni'n di Australia? Da ni'n di Australia, da ni'n di Australia, ddim agad. Fosters, mate. You want bacon? Oh, yes please. A be? I did tell you he wanted, I'm not sure if you put some on for him or what. A fe ti gloch di? 8 y gloch. What was the problem? Da ni ar y ffordd i rhyw glwb rygbi neu rhywbeth. Australia. Ac i cocio bach bod yn Australia. Dwi'n meddwl da ni ar goll. Be ti'n meddwl, Geth? Da ni ar goll. Lle da ni, Rob? You see a sign that says dead end, look. That's what we're going on. Up into the middle of fucking nowhere. This is We want to go on that. We want to go on that one. Yeah, no, that's completely wrong. Unless you zoom in. Yeah, well, there's someone. Nah. Zoom in. I can't zoom in. Fuck, we're still quite a way away, aren't we? Nah. No, it's alright, it's alright. Go, go, go. That one will take us. Look. It does go, look. It does go. Yeah. Oh. Next to that woman's hair. That nice bit of rock. It's a rock, Phil. Yeah, that'd be China. Alright. Bit of the rugby post. What are we singing there now, Rob? Rugby post. I want her to sit on that rugby post. What, the school kids? No. The blonde man, the old one. Gilf. Hwyl yn y fan efo gwibdaith hen fran. Left, 3 lights. Left, lights. 3 lights where? I should have left cyn the 3 lights. So. Nah, right then left. Left here now. Left, yeah. 3 lights, take a left. She's got 3 lefts. Ni wedi cyrraedd o'r diwedd. Gêm rygbi, Phil? Gêm rygbi? Ie. Fatha bel. Him. Wel, dyma fatha pub, dyma fatha clwb. Make me look Australian, innit? Dyma fatha Australia, chwaith. Oh, yeah? Yeah. Yeah. They've got some Aussie hats, haven't they? Have they? Let me guess, have they got corks on? No, how did you guess? Have they? Ynddo. Yeah, we just gofyn i'r boys i cael y gear i gyd i fewn, cyn cael bwyd. A mae'n deg, dim ond 10 munud i wneud y set-up wedi. Okay. Give us a lowdown, Rob. Give us a lowdown on the hair. I accidentally put my body lotion on my hair this morning instead of my tea gel, which resulted in being all dry. So had to be some work done to the hair, you know, had to be straightened. Mae'r fan chi dal yn un lle, yndi? Dwi wedi symud o lan. Na, mae eisiau symud i'r reit mas o'r compound, dwi'n meddwl. Reit rownd. Rownd i'r car park. That's all right. Being set up there. Okay. So if you so, speak to Dad, this is the paramedic, Andy. Hello, Andy. How are you doing, all right? Right, thank you, mate. So we've got a little okay. surf thing going on here. Yes, if you just hang on. Be'n union sy'n mynd ymlaen, Rob? Mae'n y paramedic newid ti fyny. Yn anffodus nath Paul trio neud backflip eto, nath o'n malu gen. So. O, di o'n hospital? Wel, mae paramedic yn edrych arno fo wan, so, fel beth sy'n digwydd. O, oce. Lle'n union ydan ni? Maes Teg, ie? Ie, da iawn, Phil. Maes Teg yn Bridge End. O, oce, da iawn. A be da ni'n neud? Ffilmio i be? I Twrw yn y Tŷ, S4C. O, da iawn. International. Oce. Not te. Tuckeries. Ein Gethin Toms. Pwy gafodd shit mwyaf ar ei ben? Ar ei ben. Ti'n mynd gall ti. Rwbio fo gwmpas yn ei ben. Gethin. Ben. Snyglu efo Ben. Ne? It's difficult. Gethin tyd bren. Ei. Paul, chwarae. Yndi, mae'n tebyg. Jyst mynd â hyn nôl i'r canteen, Phil. O, Phil. Go on, Phil. Da ni yn caru chdi, Phil. Top y grogiau, Phil. Gwan, Phil. Na. Okay, first positions. Okay, boys. So on the night, mae Alex yn mynd i deud wrth y felch wneud yr introductions i ti dechrau off, okay? So... O Oz. Nawr te, cymrwch hat a sbectol haul. Na, pwy wedoch chi oedd eich hoff fan Cymraeg? Wel... Okay. So, pwy wedodd unrhyw tri? Iawn yn tri fi. Reit? Ie, rhowch rhys mawr i Bwrdd y Bran. Yes, officer. What seems to be the problem? Well, we found a lot of drugs in your car. Bust going on, man.